Awe nos tin e gran placer di tin un grupo di ocho hoben cu a scoge pa bira chauffeur di ambulance, pero un chauffeur di ambulance no ta mas manera antes, un persona cu ta subi tras di stuur y primi gasolin y zorg cu por yega hospital lo mas lihe posibel. Awo nan ta e assistent di e verpleegkundige cu ta a bordo di ambulance. Pasobra e manera moderno di transporta un hende herida of un hende cu problema, ta cu ta stabilisa, zorg cu e por yega cu un bon situacion na e destino unda e tin cu haya cuido mas avansa. Nos ta hopi orguyoso di e grupo aki, nan ta e di tres grupo cu nos ta leid op akinan na IMSAM, hunto cu Academie voor Ambulancezorg di Hulanda, y nan a slaag tremendamente bon. Nan papelnan ta valido akinan na Aruba, pero tambe na Hulanda. Kiermen, mi ta spera cu nos por mantene nan bon na Aruba, cu nos ta zorg cu nan ta contento den nan trabou y cu nan ta contento den nan famia di IMSA. Pasobra ambulancezorg di IMSA ta cuida henter Aruba. Nos ta for Cero Colorado, te na Westpunt, nos tin cu duna e cuido. Nos a haya e oportunidad tremendo aki pa por ricibi dos ambulance nobo Ford Transit style y dos style di Big Box. Nos ta hopi orguyoso riba esey y nos a caba di haya e grato noticia di AZV cu pa aña cu ta bin tambe tin dos mas cu ta bay yega Aruba. Dus ja, hunto cu un uniform nobo, cu ta briya den dje, nos ta tremendamente orguyoso di e grupo di muchanan aki.